Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ulemu wanu President Dr. Lazarus Chakwera, President wa chipani chathu chokondedwachi. Ulemu wanu Mai Monica Chakwera, First Lady athu okondedwa. Ulemu ino Secretary General Bambo Richard Chimwendo Banda, nduna zonse za boma komanso akuluakulu onse kuchipani. A President masabata mathamangira 8 amene apitawo mudatiyitana nkukhazikitsa manifesto yanu komanso kampeni yanu. Kotero tayenda mu miyezi iwiri imeneyi mukuwauza anthu chifukwa chani akuvotereninso pamene tubwera pachiwiri pa 16 September. Lero ndi tsiku lomaliza la ntchito yokopa wanthu. Komanso tikuwandikira tsopano kumapetopeto kwa teremu yanu yoyamba zaka 5 zoyamba. Kuti kuchokera pachitatu tiyambe teremu yanu yachiwiri. Mmene timati 2030 uwo timati 2030 tikumuyamba pachitatu pamene pakubwera. Timafuna tikuthokozeni chifukwa a President kampeni yanu yationetsera kuti tikhoza kukhala ndi kampeni ya mtendere. Mumbiri ya dziko lino kuyambira mu jama 1994 meti mabwereranso kundale za matipate kwa nthawi yoyamba tapanga kampeni yonse popanda zipolowe zilizonse. Sikuti anthu amene amakonda zipolowe kunalibe, analipo, koma akaona utsogoleri wanu mmene mwatitsogolerera nthawi yonse amachita manyazi. A President, mphamvu munali nazo zokuti tuma kuti wina akapachika mbendera zake tikachotse zidakachotsedwa, koma simunafuna kugwiritsa ntchito mphamvu zimenezo. A President, munali mphamvu zotuma anyamata anu kuti akaletse wena asapange misonkhano, inu simunagwiritse ntchito mphamvu zimenezo ayi. A President, munakatituma ife kuti taonani mawayilesi awa nditukwana, taonani kanema yoyo nditukwana, inu akunkuyu kagwireni batani kanema yoyo isaoneke, tidakapita katseka, koma simunatitume inu zimenezo ayi. Munali nazo mphamvu zonse, wamagwiritsa ntchito mphamvu zanu motumikira Amalawi. Choncho manifesto yanunso ife yotayikhulupirira amene tayenda nanu zaka zimenezi. Mukamatiuza kuti NIF ikhala bank ndipo alimi apitirize kupeza ngongole, tikukhulupirira ife tsiku linalira alipo mudatilonjeza kuti mudzakhazikitsa thumba la ngongole la NIF ndetaliwo. Mukamatiuza kuti aphunzitsi mwapanganso promote, ife tikukhulupirira chifukwa lidalipo tsiku aphunzitsi adalosa kwezedwa. Mukamatiuza kuti mupitiriza kuteteza anthu akhungu la chalubino, ife tikukhulupirirani chifukwa lidalipo tsiku limene achalubino ankaphedwa. Mukamanena kuti mupitiriza kusamalira apolisi, ife tikukhulupirira chifukwa idalipo nthawi apolisiwo amagona nyumba zosakhala bwino. A President, mukamatiuza kuti mupitiriza kumanga misewu, ife tikukhulupirira chifukwa taona imene mwamanga. Kotero a President, ife tikuyamikani mwatiphweketsera ntchito ya kampeni. Zaka zanu 5 zimene mwayenda ndi dziko la Malawi kutumikira dziko la Malawi, sitinayende mophweka, koma tikukhulupirira linali dongosolo la Mulungu. Anadziwa Mulungu pakhale inuyo mu nthawi imeneyi. Amadziwa padzabwera macyclone Freddy, Gombe, Ana, Idai, padzafunika mtsogoleri otumikira anthu. Dana tibweretsera inuyo kuti mu nthawi imeneyi mutumikire anthu. Anadziwa Mulungu dziko lino likulira, likufuna kuchira, likufuna anthu alumikizana dziko ndani. Panafunika a servant leader, mtsogoleri amenenso adzalumikize dziko lonse, uniting Malawi. Anatumiza inuyo mu nthawi inoyo. Mulungu anadziwa kuti Malawi akufunika atamatukuka onse limodzi. Let us all prosper together. Mu nthawi imeneyi anati kodi miyala ya ku Malawi akaivumbulutse ndani nkuipanga protect pokhazikitsa mining and minerals regulatory authority, anabweretsa inuyo.
anadziwa mulungu kuti pakufunika ana ya ku university apatsidwe mpata azikaphunzira, ma student loans aperekedwe, komanso upkeep yawo iperekedwe, tonse tipange prosper limodzi, alimi atenge ngongole na akapeza zipangizo za ulimi. Munabwera inuyo mu nthawi yoyenera kuti papezeke mtsogoleri wangati. Anadziwa mulungu dziko la Malawi lavutika ndi katangale. Katangale kuti athe, bungwe la ACB likhale ndi ndalama zokwanira, ogwira ntchito oyenera, komanso pasakhale malamulo omalichinga bungweli. Okuti apange zimenezo akhale president amene Yesu akatangale. Mulungu anabweretsa inuyo mu nthawi imeneyi. Anadziwa mulungu tifunika tidzigonjera lamulo, panafuna pabwere mtsogoleri amene amathamangitsa wanthu ntchito ngati sadagwire bwino ntchito nkhala ukondana nawo chifukwa chogonjera lamulo. Anabweretsa inuyo ya president mu nthawi imeneyi. Kotero ifeyo tikamati tapangana kuti pachiwiri pano tikavoteranso inu nomwe ya president, tikutero kuti takhutirani ntchito yanu imene mwagwira. Kotero ifeyo takonzeka a president kuti lachiwiri mupitilize kugwira ntchito imeneyi. Mafumu akudziwa chimene ankalirira, ankafuna wina adzawakwezako, akupezani inuyo. Aphunzitsi akudziwa amene ankamfuna, akupezani inuyo. Apolisi akumudziwa amene ankamufuna, akupezani inuyo. Achinyamata athu, azimayi onse amene timamufuna uchi ndi inuyo. Kotero la president lachiwiri lino mukapitilize kugwira ntchito imeneyi. Pomaliza bana, mose mulungu amapanga plani imeneyi. Ng'ombe ikabadwa amayamba kuiphunzitsa likhweru, imalowera nkhola ndi likhweru lomwelo. Koma ukayimbayimba likhweru ng'ombe nkumakapondabe munda mwaweni, umagwiritsa ntchito cha chiwapo nkuchapa tsopano. A president mwayimba likhweru lotiphunzitsa zimene mukufuna kayendetsedwe ka boma lanu. Ngati sitidamve kuyambira lachitatu bwana, chiwapo m'manja. Panopo wena ali pa filling station kudikirira mafuta, koma inuyo likhweru munayimba lakuti tigule mafuta G2G. Ng'ombe imene sidamve likhweru limenelo bwana, chiwapo lachitatu. A president munalamula munayimba likhweru tidzigula fetereza kuchokera kwa opanga fetereza. Alipo akavuwevuwe avutitsabe kumakamvutitsa nyamata wanu samu. A president lachitatu ng'ombe yosamva, chiwapo m'manja. Zilipo ng'ombe zosamva m'manogmam, m'mameram, m'maescomum, m'ma-DC office, m'ma-water board, m'maescomum, m'ma-MRM, kuli ng'ombe zosamva bwana. Lachitatu likhweru mwayimba mokwanira, chiwapo m'manja bwana. Koma ifeyo takonzeka mkotheka chiwapo chinacho gwere nendemwe, koma takonzeka ndithu bwana. Ife tikavota lachitatu inuyo ndinu president wa dziko la Malawi. Anthu pa Facebook palibepo polling station, palibe povotera pa Facebook. Ma polling center ali ma constituency 229. Ife tikadzuka nkukavotera kumeneko. Anthu ndikukumbutseni achigawo chapakati 3.2 million, dzukani mkavote. Chigawo chakumpoto 800,000, dzukani mkavote. Alipo kumwera 1 million nkanthu, dzukaninso mukavote. Kumawa 1 million nkanthu, dzukaninso mukavote. A president lachitatu talengeza izi, mulungu akudalitseni. God bless. Zikoma kwambiri manja mwawo wa campaign director. Zikoma kwambiri. Ndiye kuti mabon free mkakhalapo, a president akati yankhula adzakupatsani mpata kuti mudzavine. Koma pakali pano tiye tonse tipereke ulemu kwa president. Dzanja mwamba, chipakera kwacha Civo, kwacha wambavu, kwacha Dr. Chakwera watu ndani nanga pa 16 tikatani, tonsefe tikatani. Ulemu waukulu
a state president at Tsiku Lomaliza, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Amenenso muli presidential candidate wa chipani chopambana pambana chachikulu Malawi yonse pa 16 September pomwe papa. Ulemu mai watu wa fuko masteni mai Monica Chakwera landirani ulemu wanu a first day. Ulemu akuluakulu akuchipani kuneki motsogozedwa ni mai Jini mono wauza sendeza Kunkuyu agumba ndinonse kumeneko. Ulemu ino amene mwayimira regional chair mai wende na lumo ndi region yonse landirani ulemu. Ma district chairman nonse mulibani kuphatikizapo amachumbuza machalede nonse ma constituency chairman nonse akuluakulu nonse achipani mulandire ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa mai Colini Zamba mlembi wa mkulu office ya president and candidate. Mama ulemu wanu. Mafumu watu andodo ino amasumba nkunda ni mafumu onse landirani ulemu wanu. Mwachidule amai ndi abambo tsiku lija ndi lero nonse landirani ulemu wanu. Bwana presidenti ineyo daima pano choyamba kutokoza mutavomera ku convention ya Malawi Congress Party kuti muimenso. Bwana munavomera ndi mtima wonse simunavomere mokayikira. Ngati chipani tikuti zikomo mwaenda ma whistle stop 421 dziko lonse la Malawi. 421 dziko lonse la Malawi. Mwaponda boma lilionse. Munakafika kunthalire, munakafika kumisuku. Bwana munakafika kunsanje, munali kunamwera. Mwaponda palipose pali Malawi. Mulungu yeka adzikudalitsani Your Excellency. Mwapadera nditokoza first lady simunasiye oka a presidenti mwaenda nawo konse. Mulungu yeka mama adzikudalitsani. Your Excellency ni mawerenga ngati wandale. Peter Mutalika waenda ma whistle stop 17 woka. Inuyo 421 Peter Mutalika mwina kapena madzulo ano aonjezera. Koma waenda ma whistle stop angati kodi 17 woka. Ndeni mati chipani cha TPP chidaima kupanga ma press conference. Faiwa chimena madziwa ni ma press conference. Lelolo apanga kale awiri madzulo apanganso ina press conference. Koma pa press conference amena mapanga ochuluka amene anapanga iwo ndi wauza Malawi kuti asakalembetse. Anawauza Malawi kuti asakatani asakalembetse. Ndipo ochepa mwa ma supporters amene ali nawo mwa ochepawo 90% ya ma supporters a TPP sanalembetse. Ndipo chimene sanalembetsere chifukwa chokuti atsogoleri wawo anawuza kuti asakatani kodi asakalembetse. Bwana chitsanzo ochuluka osapota TPP amachoka ku Cholo, Mulanje, Chilatsulo, Palombe. Anawawuza kuti asakalembetse. Mukaphatikiza maboma onsewa 5 kungotenga Lilongwe nkuyikamo safikirako nkufikira komwe. Ndiye kuti olo azichita kampeni ndi anthu akuchita kampeni ndi anthu osatani kodi wosalembetsa. Gemu iyi okavota ndi amene anatani kodi analembetsa. Ndiye mkaphatikiza chifukwa kumulanje kutyolo ku Palombe
masapota a Chakwera aliso kuti komweko. Ochuluka analembetsa kumeneko ndi andani a Chakwera. Koma awo mukapatikiza kungotenga Lilongwe maboma 7 mwa Lilongwe sakutani kodi sakukwana. Ndeti kamati game iyi waja Ntoliro ndekuti pa 16 September aona chimene chinameta chani kodi nkhanga mpala kwacha. Ndelero akuti akapita apa anthu osalembetsa wacha akumapatsa kamera ndi ndalama akadutsa Chakwera apa mujambule mukuwe. Ndezi kumakuwaditu ndezi kakuwakuwa nkutanena kuti kodi alo atsekula soli likalembera uja game idata kalembera tidalembera kale pa 16 wokavota ndi amene anatani kodi analembetsa. Ndiye bwana ineyo lero ndiyankhula za ndale zokha sindiyankhula zambiri ndiyankhula za ndale zokha. Mukayiona game bwana game ili bo ndipo game zili bwino iniyo pa 16 September pofika pa 17 bwana ngati malamulo amalola pa 17 tasankha kale malo kakulumbiritsilani sitichedwanso ayi. Zomanena kuti mudikire 1 week ife sititani kodi sitidikira. Chifukwa anthu awa afuna azikagula federeza mwatsitsa uja. Afuna kuti pa 17 kampeni yatani kodi yata. Inu mwatsitsa federeza. Choyamba federeza uja mati wotsika mtengo wa AIP mwanena kuti amene ujapitirire. Ndipo mwanena kuti anthu azikulabe 15,000. Koma mwanena kuti ma commercial farmers kapena amene sangagule federeza wa AIP akagule pa 90,000. Ndi unena pano federezayo sikuti adzabwera koma wabwera kale ali kale mawe house atsekula kale anthu akukula kale amene ndi Chakwera. Bwana ndinene china cha ndale ena amati ayi achimwendo mumatchula kwambiri sankhani acha ubino. Ndiye ndinene pano choonadi chimamasula choonadi chimatani kodi. Lero ndifuna pita mutalika upepese kumtundu wa Malawi kuti mulamuliro wako anthu acha ubino oposa 109 anamwalira. Pama press conference amene mupangelero madzulo ano mupepese. Koma ife tikachita press conference timatokoza Chakwera chifukwa mulamuliro wake palibe wacha ubino amene anatani kodi. Nonse mukutuluka apo taimani kaye. Nonse imani kaye pamenepo nonse. Nonse imani pomwepo. Ndikudziwa ntchito imene mukagwira koma imani pomwepo. Bwana ndifuna nene mawu. Mawu amene ndifuna nene pano kotokoza. Choyamba civil service. Bwana nthawi ya DPP mapalasteto komanso mboma munalowa minyama munalowa lizunzo. Chitengere inu mpando bwana kwachitika chinthu china chopambana. Anandiuza driver wina akuti achimwendo dzana munakamba nkhani ya madriver mboma kukwezedwa mukafotokoze motere. Muulamuliro wa DPP palibe driver olomodzi anakwezedwa apo kwa zaka 14. Your Excellency mwakweza madriver magrade komanso mwaika system yonena kuti driver yo nthawi kamakwana atsikana landira promotion. Mulungu achikudalitsani. Mwakweza aphunzitsi mwakweza anthu ogwira ntchito za umoyo Mulungu yekha achikudalitsani. Your Excellency tikuti zikoma kwambiri. Bwana President ndimafunanso ndithokoze kuti mwatipatsa mnyamata engineer Vitumbiko Mumba. Your Excellency anyamata ndi ambiri mdziko lino. Anyamata amafuna wawo akale kutsogolo. Mene mwatenga engineer Vitumbiko Mumba ndekuti achinyamata akumaona kuti watu alipati. Koma sichokacho bwana. Mnyamata uja waulula kale nkhaza za anthu amalonda
amene amafuna kuti katundu akamadula anthu azinyoza Chakwera. Bwana shuga adafika 7,000. Wabwera engineer Vitumbiko Mumba wakapatula zonse zoyipa zija, shuga wabwerera 3,000. Mulungu achikudalitsani. Simenti yemweyi wopanga ku Malawi kumafika mpaka na 45,000. Wabwera engineer Vitumbiko Mumba wapatula simenti wa ku Zambia wayamba kufika 28,000, 25,000. Sizo kazo federezai ena machinga kudasa bwere engineer komanso samukawale wanawanu agwira kumene kucha kuti federeza abwere. Zimenezo akupanga chifukwa inu munaona patali mafuna mnyamata otagwira nanu ntchito mokulemekezani. Pamwamba pa zimenezo, Your Excellency, mwalemekeza anthu akumpoto. Bwana, anthu akumpoto nda Malawi. Ndikumamva chisoni lero kumaona Ainoki Chihana ndi anthu ena kumapita ku chipani cha DPP, pamene chipani cha DPP chapanga nkhaza zooneka ndi maso kwa anthu akumpoto. Chipani cha DPP chidabweretsa quota system. Bwana, anthu adatsimangirira, wana wena adalephera kupita ku skulu chifukwa chipani cha DPP chidabweretsa quota system. Idafikapo quota system pachimake, Your Excellency, mpaka na ku secondary kumpoto mwana osamasankhidwa hakuti iwe kwanu ndi kumpoto. Bwana, DPP idalengeza kupyolera mama vice president yawo ali moyo ndalangizi yawo. Adanena kuti sadzatenga mtsogoleri ochokera kumpoto ngati vice president. Ndeiwo anthu akumpoto ndi anthu ophunzira, tiziyamika. Ngati pali chigawo cha anthu ophunzira kumpoto kuli anthu otani kodi ophunzira. Mukumva bwanji anthu akumpoto kumakamba za DPP imene idabweretsa quota system nkumana naso kuti kwanuko sadzatenga konso vice president. Inu bwana mwalemekeza anthu akumpoto. Sizokazo msewu wa M1 umene Bingu Peter adakanika kumanga kumpoto kuchoka kukalonga kulumpi ndinonoka, Your Excellency, mwauyamba. Bwana, ndimafunanso ndiyamike pomaliza nene mauwa mutatenga mpando kunali kothekera inu kukhala patron wa Chewa, koma munanena kuti mukhala patron wa dziko lonse la Malawi. Munanena kuti sipakhala Mtumbuka, Mlomwe, Muyawo, Msena, Mang'anja aliyense mumtenga ngati Malawi. Dzana ilo anyamata media ananditumizira ka clip ka munthu wina wa DPP amene amanena kuti mumvere anthu a Central Region. Veterani, Secretary General, taonani ha DPP akonzeka kuthana ndi anthu a Central Region. Muntu wankulu wa chipani kumachitana kuti DPP yakonzeka kuthana ndi anthu a Central Region. Inu mulola zimenezo? Anthu a Central Region mulola zimenezo? Kandi wengoni, kandi wenchewa, koma ngati umachokera Central Region utenge mtima umene Chakwera mapanga aliyense amamtenga ngati wake. Ndeinu achewa, angoni, a Central Region musalole anthu otachira kuchalirani akuti capital city aichoche kulilongwe ipite ku Blantyre. Musalole zimenezo. Kwacha bwana, ndi Bingu adanena Bingu kuti tufuna maofesi akulu aboma abwere kulilongwe. Ndi Bingu inu mwakwaniritsa zimenezi. Iwo akuti yayi maofesi onse aboma abwerere ku Blantyre. Kodi inu ku Blantyre simupanga ko chitukuko? Misewu yonse mumanga ku Blantyre sinu, koma capital city ndi capital city. Mwaishi iwe amene umachokera Central Region, umachokera Northern Region, umachokera Southern Region, President wopanda tsankho ndi Chakwera. President okonda dziko lonse ndi Chakwera.
Your Excellency, ananduza anaena amanena kuti Chimwendo mutokoze ifeyo timakanika kulipira school fees ku public university. Bwana mukulipirira ana 33,000 in public universities. Mukupeleka social welfare kwa wana yokwana 560,000 pachaka. Dzulo mwalengeza kuti kuyambira pa 17 mwana wina aliyese wa ku public university mumpatsa laptop. Mulungu akudalitseni Your Excellency. Ngati mukupeleka kale 560,000 singavute chanu kupeleka laptop palibe. Ngati mukulipira kale ana 33,000 singavute chanu kuwapatsa laptop. Mulungu yekha achikudalitsani. Bwana ndingathe kuyankhula zambiri koma Malawi takonzeka kuti inu pa 17 mulumbirenso ngati president wa dziko la Malawi. Ndiye chimene amapanga DPP amafuna kubera masankho ndiwo. Ndiye amapanga press conference anamputitsapo Joyce Banda akuti Joyce Banda kubera masankho iwo ndi amene amafuna kubera machani kodi masankho. Ndiye ayambapo yawo ija Congress ifuna kubera masankho. Congress ifuna kubera masankho mwauponda mwachera kumwezi nkhanga zatani kodi zaona. Ndomwe wa PP amene munapusitsa Congress ya Chakwera simungayitani inuyo kodi simungayipusitse. Ngati muona ngati musawera masamu aliwonse sizitani zimenezo kodi sizitheka. Ni manambala anu ochepa kalewo ndikuuzeni game yapita kale. Chakwera watani kale kodi wawina kale. Voti simuinyantha, voti simuipeza. Finally bwana munatsekula misewu tayiona yokongola sikunokoka dziko lonse. Koma pali chinthu chimodzi chimene munaonetsa kuti ndinu munthu wabwino. Cancer Center kulilongwe. Cancer Center wina aliyese mphawi amene alibe ndalama Chakwera kuti bwera nkuthandize. Zimene kalelo sizimachitika. Andale ndi olemera ndi amene amapita kunja ku India komanso ku South Africa. Ndinene motere nonse akongeresi dziko lonse, nonse amene munalembetsa dziko lonse, nonse a DPP ofuna chitukuko, nonse a PP ofuna chitukuko, nonse a UTM ofuna chitukuko. Ndingoti Malawi wina aliyese ofuna chitukuko. President watu nduyu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Kwacha Malawi apite patsogolo. Malawi apite patsogolo. Uladi Musa tabwera fulumira. Udachokeranji ku TPP tauze anthu awo. Anta abali pompano zeli ya chakala tabwerani ndikakuchula ndi mayina tafulumirani. Munachokeranji ku TPP? Munaonako chiyani choipa ku TPP? Tabwerani. Tanja Bamamba. Kwacha. Kwacha. Watu ni ndani. Watu ni ndani inu. Inu watu ni ndani. Tulutani wanuyo. Gari ali nkalamba. Tulutani wanuyo. Ulemu ziko mokwambiri. Ulemu a president yatu a dziko lino la Malawi amene pa 16 ya Malawi akavota mukupitiliza kuyendetsa dziko lino la Malawi. Ulemu amayi athu a Monica Chakwera, mayi wa mfuko. Ulemu wanu
Secretary General ndiwose maningana ndi nthawi ya Mayi ndi abambo mawu anga awiri okha nonse amene mabwere apa mukauza aliyense apa akauza anthu 100 kumene mwachoka kuti change go wapanga endorse ndipo vomereza ponse amene akuyima amene akukwanira kulamulira dziko lino ndi Dr. Chakwera. Kwacha nongwachula pa zinthu ziwiri zitatu. Nkhani yoyamba ndi mtsogoleri wopanda tsankho sanaone mtundu wa munthu komanso ndi mtsogoleri wokonda mipingo yonse mdziko lino la Malawi. Kwa ife Asilamu holiday imene inavomerezeka ndi imodzi chaka cha 2000 ndi Dr. Bakili Mulusi wene onsewa kumakana anavomereza ndi Dr. Chakwera. Holiday ino adhuha ino Asilamu anzanga uone munthu amene ife yanga timvera chisoni muno Malawi mdziko la Malawi ndi okhawa basi. Wena ajasa kuna mizeni amafuna kuupha utsogoleri wa Chisilamu muno Malawi. Woyamba kumanga adamanga Yusufu Mwawa Kundende, wachiwiri adamanga Dr. Kasimu Chirumba, kenaka kubwera Dr. Bakili Mulusi, kenaka kubwera Dupera Mulusi. Ile ndendi senene zaka zitatu kuzomba ndugu maula onsewa Asilamu okoka tinama kulamba tikonda Asilamu ama tikonda anetetsa nandu wa Muluzi kuti pa mulani inu ndi tate wa demokrasi ndi Dr. Chakwera ali apa amene anamutulutsa Kundende miyezi 7 itakhala isanathe ndi Dr. Chakwera ali apa we ine change goal. Maongo Marisa Amayi ndi abambo woyamba religious leaders akula mipingo muno Malawi muli pa mayesero pa 16 muno akula mipingo muli pa mayesero pa 16 chifukwa ife mudziko lino la Malawi kuti tidziwe kuti wakuda akhonzwa limbana ndi asungu anali Dr. David John Chilembwe, Reverend John Chilembwe sadembo ndale adayamba kuti ukhonza umula wakuda ndi John Chilembwe kutayapo amene anatsogolera madipato kutayambika muno Malawi ndakula mipingo bishop achikatolika ndiyelera tulankhula pano Reverend Nzanu woyamba president woyamba kukhala reverend muno Malawi ndi Dr. Chakwera ali apa. What legacy do you want to live? Political history muno Malawi musiya yanji in mufomera Nzanu referendi akhaleta mwimodzi muno Malawi ndiye tukupemphani nonse ma referee tikadakula mipingo tukunena Khristu ndi Asilamu muno Malawi. Lachiwiri siyani history ya dziko kuti referendi woyamba kukhala president anakhala matemu awiri muno Malawi ndiye Dr. Chakwera. Kwacha mawu anga wena padera nonse from Nsanje to Chitipa amene muchokera kumpoto muli pa mayesero lachiwiri ngati muli chipani dziko la Malawi chimene chimakukonda na anthu akumpoto ndi chipani cha Malawi Congress Party. Chiyambire cha TPP mipando udangopita pasomba yonse imangobwera panchewu sifika kuti Longwe sifika Kasungu sifika kumpoto koma MCP woyamba anatenga vice president running mate chakufa chihana adayima ndagwanda wataje kufa chihana adabwera apita chiona adayima ndi mwana matempo wabwera adi chadi soya adayima ndi bwanawa
lero ndiwoyamba kukhala lanimeti akuchokera chipani cholamulira boma. When you choose, you have to demonstrate whether you like leadership coming from the north or the north. Lachiwiri ndi tsiku limene muonetse nonse ocheka kumpoto kodi utsogoleni kuti mudzina mundana muno Malawi mukufuna kapena ayi tiona liti kwacha inazanga TVB nachoka ina ka vice president mari abingu kukhala yapa ina yapa nde ina ndojokako inu mukhalira chani inu nonse jokani nonse tikafodera tora Chakwera adia pawa kwacha isukomba kwambiri your excellency isukomba kwambiri manja mwawo akuti anthu akumpoto muli pa mayesero. Mawu amenewo muatenge ngandiwe mbusa kandiwe ndani. Chifukwa chani DPP inamukana Gudo Gondwe munthu wanzeru mpando amainde abambo ndifuna ndikutsutsireni mtetezi wacha ubino amene wateteza acha ubino onse. Amainde abambo ndikutsutsireni munthu amene wapereka ngongole zanifi kwa Malawi oposa 350,000. Amainde abambo ndikutsutsireni munthu amene wayamba mameka farm dziko lonse la Malawi. Amainde abambo ndikutsutsireni munthu amene akumanga ma school block 11,000 dziko la Malawi. Amainde abambo ndikutsutsireni munthu amene wayanjanitsa dziko lonse la Malawi. Lero tikunyada koma katsukeni kuti mkavote pa 16 September. Ovotera wake Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Voterani tambala wakuda. Your Excellency nima wamenewa ndikutsutseni ndikupempeni kuti muyankhule pano pa Civo. Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unity and Culture. All the cabinet and deputy ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present. All the members of the National Executive Committee here present. All the members of the Regional Committee here present. All the members, or shadow, shall I say, members, candidates, rather, of Parliament here present. All of the candidates, both Parliament as well as Council, here present. Traditional leaders here present. Bishop Daniel Karonga, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Alendo soitanidwa amai ndi abambo anyamata ndi asungwana moni nonse mwakonzeka kwacha amai na abambo anyamata ndi atsikana titsekulire kampeni pa 14 July. Ndayenda maboma osiyanasiyana mzigawo zonse za dziko lino. Sinimadziwa kuti Chimwendo ngati Secretary General amawerenga mawiso stop onsewo. Koma na msonkhano wa lero si msonkhano wa wamba.
Uni msonkhano wotseka kampeni ya chipani cholamula. Komanso kwakukulu uni msonkhano wotseka kampeni wa chipani chomwe chita wine zisankho sabata yubwerayi. Ndiye ine utenga wanga lero siwautali ayi, chifukwa zambiri zomwe Amalawi mukuyenera kudziwa za mmene ndita kutumikireni zaka 5 zubwerazi, inu ndi ine takambirana kale. Zambiri zomwe Amalawi mwandiuza kuti ndichite mzaka 5 zikubwerazi, kumwera, kummawa, kumpoto, komanso pano pakati mwandiuza momveka bwino, komanso ndazisunga. Zambiri zabwino zomwe ndachita, zomwe Amalawi am'maboma wonse mwandiuza kuti ndisasiye koma ndipitirize, ndazimva ndithu. Ndipo zimenezo ndipitirizadi mokutumikirani. Komanso zina zofoka zomwe Amalawi mwandiuza kuti sindachite bwino mzaka 5 zapitazi, zomwe mwandiuza kuti ndisinthe mzaka 5 zubwerazi, zimene zonso ndakuvani. Ndipo kusintha kwake kudzambira tsiku lomwelo lolumbikitsidwalo. Kaya ino omwe mwandidandaulira kukwera kwa mitengo ya zinthu, kaya ino omwe mwandidandaulira kusowa kwa zinthu zoyendetsera mabizinesi wanu, kaya ino omwe mwandidandaulira za mmene mwavutikira ndikasowedwe ka mafuta, ndakumvani ndithu. Ndipo mawu anu ndawatenga kumtima kuti ndikonze zonsezo ngati mmene ndakonzera zinthu zina zambiri zomwe mwandiona ndili kuchita bwino mokutumikirani. Komanso anthu ena m'bomamu omwe Amalawi sana kutumikireni moyenerera mmene mmafunira, anthu amene mwandiuza kale kuti mukufuna kuti ndiyasinthe, kuti m'mipando yomwe akhalamo mukhale anthu ena wodziwa ntchito, anthu ena wolimbikira, anthu ena amachawi, anthu ena okutumikirani modzichepetsa osati mwa matukutuku, komanso anthu ena wopanda dyera ndi kudzikonda. Ndikutsimikizirani kuti nonsenu ndakumvani. Ndipo sikuti tsiku lake lowasintha anthu amenewa lili patali, chifukwa tsiku lake ndi lomwelo lolumbiliralo ndithu. Zonsezo mwandiuzazo ndazika mulaini kuti ndi zimene zikhale zoyamba kuzichita sabata ya mawa. Popeza ine ndine wantchito wanu, ndipo ndilibe chidwi chopanga zosemphana ndi inu Amalawi omwe munanisankha kukhala president wanu. Ndiye popeza zomwe mukufuna
kuti muzione second term ya upresident wanga ndazika maprogramu wanga lero zonena nilibe zambiri ayi. Lero ineyo nimangofuna nibwere ni mawu atatu. Mawu oyamba ndiwo kuthokozani Amalawi nonse. Ndikudziwa kuti mbuyo munisanabwere ine munazolowera zokhala ndi mtsogoleri wa dziko woti samathokoza. ngati kuti kukhala president ni ngongole yoti mumbwezere, koma ineyo ndikudziwa komwe ndachokera. Inetu sindakulire kunja kapena mtauni kapena kuchokera ku banja lolemera. Ineyo olomutapita pa khompa makolo wanga pomwe ndakulira mwafulumira fundo yanga achiwiri, mawu anga achiwiri ndiwo kupemphani. Ninati ndili ndi mawu atatu. Mawu oyamba okuthokozani, mawu achiwiri okupemphani. Ndikukupemphani kuti masiku asitikukotayalazi chonde tiyeni tiwasamalire kutsogoloku, chifukwa ndi amene atathandize kuti zabwino zomwe tikufunazo zitheke. Njanji ya sitima yomwe tadzutsayo tisayiwononge. Sitibweretsera zabwino zomwe tikufuna tikayiwononga. Misewu ya makono yomwe tamangayi tikayigumula mwadala. Sitithamangitsira malonda mmene tikufunira. Ndalama ya nifi yomwe anthu 350,000 mwalandira tikapanda kuyigwiritsa ntchito bwino, ndiye kuti miyoyo yathu sisintha kutsogoloku. Ndalama ya mtukula pa khomo yomwe ena mwalandira ikasakazidwa mosaganiza, pa khomopo sipatukuka mmene tikufunira. Ndalama ya student loan yomwe achinyamata oposa 30,000 ndakugwezerani sithandiza ngati sukuluyo inuyo simlimbikira. Mapromotion omwe ndapereka kwa aphunzitsi a polisi ndi ogwira mzipatala sizigwira ntchito yake ngati maposition atsopanowo muzikachita ulesi kapena zakatangale. Matumba achimanga omwe ndagawa dziko lonse kwa inu omwe minda yanu inapsa ndi dzuwa, komanso matumba afeteleza 15,000 akakupezani mokutobalamu. Njala siyitha ngati sitigwira ntchito motsatira ulangizi wa ulimi m'minda yathu. Komanso mitengo ya fodya pa fodya apatu tapirani kuli 9 million kilograms ya fodya sinagulidwe, igudwa yonse. Mitengo ya fodya ya soya ndi mbewu zina yomwe alimi mwakhala mukuyinjoya pogulitsa sitikula miyoyo yanu ngati ndalama yonseyo itathere kukachaso. Mastadium atsopano omwe ndayala m'maboma ambiri kuti achinyamata muzipangamo luso lanu sakufikitsani patali ngati tonsefe titayambe kugumulanso zinthu zimenezi. Olotu mtendere ndi umodzi kapena mtendere ndi umodzi wathu omwe ndasunga mdziko muno mu nthawi yoti ena amafunati mutakhala nkhondo ndi masiku achitukuko chakutsogoloku
koma mtendere ndi umodzi umenewu tausunga sukupindulirani ngati titawalekelere anthu omwe amachita kulumbira kuti cholinga chawati nkuthana ndi amalawi anzawo kamba kosiyana zifani ndi zigawo. Ine ndimati ndikupempheni kuti maziko omwe tayala mzaka 5 zathazi tiyeni tiwasunge ndi kuwateteza kuti atipindulire tonse ukutupitaku. Ndiye njira yoyamba yotetezera maziko amenewa ni voti yanu lachiwiri ubwerali. Ndiye ngati mudziwa kuti mudalembetsa chisankho ichi sichofunika kujomba. Chonde zakusaneni 5 kaloko mmamawa kuti musakaponye voti mutachedwa, chifukwa voti yonyo ufunika kuteteza bwino kuti zimene tachitazi tigwiritse ntchito pokoza ndi kumaliza zomwe zatsala. Makamaka ino achinyamata omwe ena amafuna kuti azikugwetsani mphwayi, chonde musalodzedwe kugulitsa tsogolo lanu polola kuti vice president omwe ndakupatsani ino achinyamata musaudyerere ndi apitumbiko mumba zaka 5 zobwerazi. Kodi amene munalembetsa mulipo pano? Takwezani manja ngati mudalembetsa. Mukavota. Ndiye poti mukavota, mawu anga otsiriza lero ndi okupangani congratulate kuti muwina zisankho chaka chino. Kaya mukavota chifukwa cha misewu ya M1 ndi M5 yomwe tikukonzayi, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha mtukula pakhomo omwe mwathandizika nawo, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha mpamba wa nifu omwe mwalandira, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha misewu yatsopano yomwe mukuyendamo muno mulilongwe ndi maboma onse omwe tamanga msewu, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha fetereza wa 15,000 wa AIP yemwe mwakhala mukulandira kuti wena wogulitsa fetereza modula asakusaukitseni, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha ndalama yomwe mwana wanu wa ku university akulandira, kapena chifukwa choti quota system tinayithetsa, kapena chifukwa choti tinathetsa zomamaliza degree ya zaka 4 machita zaka 6, congratulations. Okweza azimayi kukhala m'mipando ikuluikulu, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha mafuta a G2G ochipa amene akubwera kuti tithane ndi kusowa kwa mafuta, congratulations. Kaya mukavota chifukwa zimakusangalatsani kuti aliyense ozengedwa mlandu wa ziphuphu ndimamuchotsa ntchito, congratulations. Kaya mukavota chifukwa chobera zisankho pogwiritsa ntchito TPEX nathetsa, congratulations. Kaya mukavota chifukwa choti ndakhazikitsa khoti yapadera yozenga mulandu wonse okubera ndi ndalama mboma, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha zitukuko zomwe zafika kudera lanu, chifukwa ndinapereka ndalama za CDF zochulukira, congratulations. Kaya mukavota chifukwa zisankho za ulendo uno zakhala za mtendere ndipo otsutsa boma omwe amakoza ziwembu zowotcha zinthu atakaluza amangidwa kale, congratulations. Kaya mukavota chifukwa cha mbanja mwanu wina wogwira ntchito mu civil service adalandira promotion yomwe amayimanidwa kumbuyoku, congratulations.
kaya mukavota chifukwa ndayendetsa dziko limopanda tsankho logawa dziko kamba ka mitundu, zipani kapena chipembedzo, congratulations. Kaya mukavota chifukwa wonse omwe akhala kunditukwana ine sindikumayankha kapena kuwabwezera kuti mphamvu zanga zizigwira ntchito yokutumikirani, congratulations. Kaya mukavota chifukwa mwaona nokha kuti mthupi mwanga mukadali mphamvu zogwirira ntchito yolemetsa ngati ya upresidenti, congratulations. Kaya mukavota chifukwa ndine president woyamba kusankha running mate wa kumpoto chipani cholamula kuti tonse tizitukira limodzi, congratulations. Ndiye ngati mwakhala pafupi ndi mzanu tamtembukirani mumuuze kuti congratulations. Mwamuuza? Tamverani, ngati mwamuuza mumuuzenso kuti this is the winning thing. Mwamuuza? Ndiye tiye tonse lachiwiri tidzatengane kukavota kuti tidzasonkhanenso chonchi pa tsiku lolumbiritsidwa. Pajarati gemu iyi nchiyani? Ambuye akudalitseni nonse, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.